Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Angur lot no faillé horo enko, Rohingya hotát ko, lekin yián oinno zubanor segabou. Kiccú ada haiya mada haiya asé yá hodún. Taré sailé jahannamor daraga uddá duñr dibo, tarare sailé. Héndilla hodún maincé. Hodún national levelor mazé ham gorédde inor táchara. Hodún national levelor mazé ham gorédde manúic inor táchara. Hone ada haiya mada haiya hodún. Hono nosa, da asé ham te business hono cóñço nai. Ene, toi hodún ada haiya mada haiya, Mokka sári ere Jidda zargoi, Jidda sári Modina zargoi, Modina hái ere Jidda zargoi, honnin, hodún ada haiya mada haiya jahannamor boddaraga ókkol. Ene, manúic uiba, اپنا کام پر کھڑے رہنا بھی، عزت سے رہنا بھی اور چھتا کھول کے رہنا بھی، وہی اس کا مقام ہوتا ہے۔ Nizor hamor uore nizei mozbut gorí táki faron, sína kúliyóre yían mazé hotá hoi faron, honíkiye aiyóre doroza no baijjón. Beçou, mor thiagun de sána, en hoi no faron, íba manúic de. Uba manúic no, hé cóorottú dáiyore cóor uán hái o cóorot zabigói, o cóorot mazé dami cai goríyore o cóorot zabigói. Zeén baáttu cokól fedara, tor bútore yó héen cokól fedara. Yáttu baró borbadi. Hétolla tor ham hondilla, o cóorottú dái, bout manúic asé héndilla, bicí manúic social media mazé زبان سے ہیرو کو والا کام سے دامش، زبان سے ہیرو کام سے دامش۔ Cokole surote sailé jahannamor boddaraga. Jahannamor daraga cokól héndilla ói no fare. Allar mazé ziín kitab ola ókkole hoór, hé mozin cokól sailé tarár cokólor dóil jahannamor boddaraga cokól ói no fare. Allar cokólor mazé, Allar mazé de asé cokólor mazé endilla ken nur hoóde cis yián no de. Damic hoité damicor cokól ken damicor bútore raikké, yián bafe de hotá. Sóna tuñí, ekkán cóor háiyore fúrai felón hoódde híin, zodi fore bóle hoór, hoódde toóu no saijjó cóor. Héen cóor háiyore fúraiyore arekkán cóorot zoon goi hoódde, dami cai goríyore. Híanottú ai oçé luwai tákon lombor, ibá bodoli uibá tulon, híba bodoli uibá tulon. Kiccú manúic Jiddattú hái Modina zargói, hodún Modinattú hái Jidda zargói, hodún Mokkattú hái Jidda zargói. Ki? اپنا کام پر کھڑے رہنا بھی، چھتا کھول کے عزت سے ساتھ کام کرنا بھی، وہی عزت ہوتا ہے جو انسان کا ہوتا ہے۔ Dusra point, yián óilde damic ókkolor point. Beci asé endilla. Híinore insán buli hoó no za. Ma hotá dhoóñr, hotá de hoó de no forer. Samor party. Hoçé rois ókkol loiyóre hoçé. Social media mazé ham gorédde hodún. Rois, rois hoilé híin hoódde ki, lakó koroló me ekzone social mediat ham gorí farer. Zará zeddúr gorí farer, zar zeddúr pehcán, zeddúr gorí farer. Hítara loi hoçé sóba ada haiya, mada haiya hodúne. Allah billah. Hé? Híiniyó sodor bodor hotá hoiyóre boi táke. Ziínore ada yó uddá cormaibó. Tui te beça mottí baró halaiyé. Ada hoóde íba hondilla hala, hondilla hora, galot dile, cuñçit dile, maincé kekúta. Adaye cormaibó de, tui ke more hoór, endilla cokól hóraf tor, mor cokól de tor cokólottú aró cádaye, e noóibo. Ada haiya, ada haiya hodún, rais loiyóre fuañ gorer hoçé kiloi kiloi. Baki raha goru kiccú. Dusra pointor mazé aziya kiccú hotá asé, kemot mazé kiccú ham soledde héçe, hodún maincóre sorkare hoódde, Bangalor sorkare hoódde ki hoódde, giya nái, ki nái. Bangalor mazé honó Rohingya themodor manúic nái. Iín Rohingya thaimor torfóttu waze gorí, zahát goríyore kúlasa gorí diyé. Kúlasa gorí diyé. Zaga híyanor mazé kissú maincóre dóri dóriyoré hodún nahókkot, honó kissú ziínoré dóriyoré marer baijjar honó ailot kulot nái. Hodún hé alda faça manúic hodúnoré dóri loi zaiyóre. Híinoré ki gorédde? Mani torcar goríyoré mari. Hode tui aññí eçé así dé, Rohingya thaimor mazé age goltir sáñte gólilam dé, ya no góli, ya no góliyum, en hoi hoi hodún maincóre ki gorér? Bidhiyo wagaira gorér. Iín ki gorédde? Yiánoré buzíto saádde óile, zará híinoré gorábar. Yián tuáñra bidhiyo ekkán diyan tuáñra deikkó dé óibo. Mani, ze maincé honó ailot kulot nái, honó mikká baza uza nái, duwá duktar ná gorí sole dé héndilla manúic hodún dóri aní. Hode tui age eçé ham goittí né? Hode goittám, íta de bicí maijjé, mari dóri ere baade bidhiyo gorédde, hode íta tui eçé ham goittí né? Eçé ar ham no goijjúm hó, zaga yián golot hó. Rohingya thaimor mazé ham gorón, koumolla ham gorón de yián golot hó, einla einla hodún gorí gorí ere bidhiyo tuledde asé, gorédde asé. Tóile cis iínor uore kissú fokas gorí ore añára faidde ki en hoilé, iín dase Bormar ziín hodún Bormalla ham goríbolla hodún manúic uiththé. E fathuk, o fathuk, o fathuk. Bidhiyo yián zará gorér eri. Ítara ki saádde? Bangalot mazé Rohingya thaimor ham goróinna asé dé yián sobut banaiyóre Bormare dedde. Kiyólla? Bormar de Bangalore de asé théra mera gorí dibolla. Accá, yián ekkene gorí onora zodi zará niki sorkaror loi link asó, hítara link asó de manúic híine sorkarore zano de ki, einla einla gorí ziín hodún bidhiyo nelar, keéngorí nelar de. Ehón hoiyí de héngoriya. Tuáñra age ARSA-r mazé ham goittá. Toi yá kiyá no gorór, hode faáthi ba hóraf de no gorídde. Age goijjílam de ói. Endilla hodún hotá hoi hoi bidhiyo nelar de asé. Mane, tui híba age goijjílam yá no gorír en hoódde óile manúic íba Bormaye tolob goríbo. Manúic íba Bormaye tolob goríbo Bangalottí. Kiyá íba bidhiyo sáñte asé de tálla buliyóre. Toi yián óilde ki sobut dedde. Honnán sobut dedde, Bangalor mazé asé de yián. Eçé kissú sorkari manúic ó cíyat táit fare. Ar de asé, Rohingya yó asé. Toi cis yiánoré onora Bormalla buli ham gorédde ítara, yián gorér. Waze kúlasa buzá zade yián. Kúlasa buzá zade yián Bormalla zará ham gorér, Borma militari sorkarolla yián gorédde yián kúlasa dahá zar. Ei cissánoré sorkaror hañse loi zaiyóre, sorkaror bodnam goittó saádde cis yián. Yián kúlasa óilde ki sorkaror bodnam duniyair mazé fel gorédde. Gura Bangalor sorkare hoódde ki añár eçé honó nái. En hoór. Zará bidhiyo gorér, hítara hoódde ki tuáñra aiccíla age, yá no gorór kiyá, hórafi gorór kiyá, hórafi daháiyoré no gorór kiyá, en hoódde háleke manúic ín honó mikká bazó nái. Lekin bidhiyo yián nelai der. Duniyair mazé sobut óibolla buliyóre. Sobut óibolla buli bidhiyo yián nelai der. Tóile cis yián Bangalor sorkarolla muúnti zaiyóre ekkán sokto cis zaiyóre bonibógoi. Hétolla cis yiánoré Bangalor de asé, foreign minister asé, ar hoto dóilla ministry ofisot mazé zodi cis yián foóñsai di faro dóile, cis yiánoré tará rukít fare. Kiyá bonnai tarár odde. Hítara duniya agagura nái hoi aiccé, ar ítara asé buli hoi hoiyóre bidhiyo uggúa uggúa tuler. Toi tuler de cis yiánoré manúic zibáre niki eri di félar. Manúic zibáre eri der, eri diyé de hodún manúic asé, bidhiyo gorí gorí bidhiyo bairal gorí der. Tóile bidhiyo hín gorédde manúic hínoré dórile, buzá zadde hínoré hone dóijje, hone maijjél, hone thainné, hone ainné, hone bidhiyo goijjé, cis yián zoltittú zolti hañsé gorí foóñsibó. Mani dóri félai faribó. Hétolla hé manúic hínor riporthín loiyóre zodi onora ósorkar ibár loi zodi join gorí dódde óile, ham ibá zibá Bormar sorkarolla dalali gorédde asé. Ziyán noó de mamela ekkán manúic hodúnoré bazai mari dari át theng báñgiyoré bidhiyo goríyoré tulí dedde asé. Yián noó de mamela hodún nirohó maincóre gorédde cis. Yiáno sabut ói zaibói, ar uáno bon ói zaibói. Onora zodi sorkari minister levelot zodi manúic asé de híinor uore yían ódde óile. Abar yar bade zaiyóre ar uggúa zodi dhoóñr media use goró, toóu udda solibóu. Uggúa zodi dhoóñr media use goillé manúic ibá yío solibóu, keén solibóu de, manúic de Bangalor mazé manúic iín nái hoóil, iín asé kiá? Manúic iín de Bangalor mazé nái hoóil, itará ya video sañtó hontí neelar, aiccé hontí manúic iín. En hoóiyoré zodi dhoóñr media use goillé, hítara duñri zaiyóre héçe attack goríbou goi sorkare. Honnántu mamela yían uçí aiyér de yían héçe attack goríbou goi. Lekin agottí Bangal sorkaroré minister ofisor mazé iín agottí de asé foóñson sa. Tará yó fúnok, yar bade zodi ekkán dhoóñr media use goró, dhoóñr mediattú video híin zodi viral goré, tóile óçe zaiyóre forit goi fare. Bangalor minister ofisot zaiyóre saf forit fare. Híanttú taraturi bondó óit fare cis ibá. Ar zará gorábar, tarár uore action óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.